Playing Granny 2 Chapter 2 di ay. Wala na lagi ito'y dugo diri. Basin wala na sila gakuan, you know. Dumbass Granny. Oh my god, Granny is so maot. Like Granny! Granny, bahog keki. Granny, i-like daw si mong kefi. Granny, panghugas sa daw anak ko. Because, oh my god, for real, Granny, wala kay panghugas. Nakita di ka to isang adlaw, nagkuhan mo ni Grandpa din, pero wala mo'y hugas. Granny! Hoy, Grandpa, bahog kiki. Mura siyang nakadroga. Ginoo ko, Granny, bahog kiki. Joke lang, humot bitaw. Granny, makaabri ka dire. Dili kay bugo man di ka no. Nganong katumurag nakadroga si Grandpa kay di man ako siya mapatay ay di na ako makuhang bala. Naong daw be? Batiya jud naong ni mo eh. Mura jud ako silingan diri. Granny ali diri sulod. Olol. Grandpa napugkag taas no. Alams na gaunsa mo. Ginoo ko patay na nananapod si Granny. Diyos ko, Granny. Napay tigulang. Granny, sige na kagpundog taas na kay kabit dira no. Pero guys, nabiya jute silingan ni murag gwapa no. Dili ra ba? Manghimantayan na bang uban guys no? Ginoo ko murag si Granny. Sana po'y uban? Ay! Bantog di makatunton siya kay naman di cracking sounds. Ay, bantog ra. Bisag si Kinsa mahadlok nimo Ginoo ko. Pasakop na ko ha, pasakop. Hala, naadiring posel. Alo, igoy ang vagina oh. Noo ko, nanimaho. Diyos ko. Kirig-kirig, mura siya gigroga. Pak, hala. Hala, sige. Hala, oy. Gani mon silo. Uy, Granny, yun sa bala. Yun si mukha noon, oy. Granny, yun si mukha Ginoo. Granny, ayo pag hinangulog ko ang Granny. Jake, you know. Ara. Kirig-kirig, mura gidroga. Namaadto na po na yung bana ron. Sige, dali, Granny. Hilom-hilom lang, Granny, ha? Lasang bala. Uy. Kanta ka, Bes? Ay! Ginoo ko, kahadlok. Uy. Kirig. Di ba? Mo ni tinod nga sayaw. Bang. Sige. Laban-laban yung mga sawa diri ron. Laban-laban ron. Sige. Sige, ara. Si Donya. Ginoo ko, Moira. Laban-laban RG. Kirig-kirig. Sige, go. Pag-honeymoon mo. Ala, huy, Grandpa. Di na maayo mong gikaon. Huy, Grandpa. Naunsa man ka. Di na maayo. Hala, mamatay na po ko. Sige. Para, diba? Padulo. Ay, nakapos. Granny? Hala. Bati. Diba, diri padulong diring igata. Sige, gukod lang nako. Mamatay man dyan karon. Sige, gukod ron. Sige, gukod. Basta mo anhi diri. Ipit man jud. Awa, ipit ni ron. Ipit ang igat. Ipit, gaba-gaba. Deserve, gaba-gaba, igat. Karon, kay na ano tay shotgun, dool dire Granny. Lagpot. Wa ka agwantas bala, gabaan. Sige, dool dire Granny arabang da nakabilangkad. Imagine sa kuha ni Grandpa, gabaan. Pilit siya oy kaingon ko jud sleep we. Sige, direta kay para makakuan mo. Bang, tig-ik, patay silang duha.